Hayırlı aqşamlar, dobrый вечер. Этот эфир будет, этот прайм на телеканале АТР будет на крымско-татарском языке. В студии Osman Paşayev и наш сегодня bizim bugünki musafirimiz Ukraina Meclisiniñ millet vekili ve Qırımtatar Milliy Meclisiniñ beş kere mi, altı kere mi Meclis reisi? Beş-altı kere Meclisi, sovet zamanı dissidenti Mustafa ağa Cemilev. Hoş keldiñiz. Hoş buldıq. Başından, ebet, sualler bayağı peyda oldı. Başına soñki haberlerden, Avropa Şurası Parlamenter Meclisinde qabul etilgen qararname içün rey bergen tek Ukraina millet vekili oldıñız. Hatırlatayım seyircilerge, bu qararname Ukrainanı tenqit ete, çünki Ukrainanıñ tasil qanunına köre artıq ilkoquldan, ilk mektepten soñra orta mektepte ve liselerde artıq devlet tilinde tasil alıp barılacaq. Bunı Macaristan pek tenqit etti, olarğa Romaniya qoşuldı. Avropa parlamenter, işte, Avropa Şurasınıñ parlamenter meclisi bu qararnamede bu qanunımıznı tenqit etip, işte, sadece tenqit degil de, takbih ete, yarğılay. Siz rey berdiñiz, ne içün? Birinciden, bu qanunnıñ bizim parlamentoda qabul ettigi zaman büyük tartışma oldı. Eğer Refat Çubarov kerekli areketler yapmağan olsa edi, anda tamır halqlarıñ haqları haqqında da bir laf yoq edi. Qorçalanacaq edi. Qorçalanmaycaq edi. Esas tenqit etilgen madde anda yedinci madde. Söyledigiñiz kibi, o maddeye köre Ukraina, etnik ukrain olmağan başqa tillerde yalıñız dördünci sınıfa qadar ana tilinde mümkün ögrenme, derslerini almağa. Ondan soñra ukrain tilinde olacaq. Bunıñ sebebi ne deymiz? Olar deyler, işte, eğer insanlar, balalar yeterli derecede ukrain tilini bilmeseler, zayıf olacaqlar, yani imkânları sıñırlı olacaq. Qanun tarafdarları deyler, o taraflardaki, meselâ, Zakarpatye vilâyetinde ve ya olsun Bukovinada insanlar bile derdini ekimlerge añlatıp olamay ekenler, öz arası tek öz tillerinde laf eteler. Saçma şeyler, elbette, bu. Men fikirim, esas fikirim, ne içün men anda rey berdim, baqıñız, anda 110 millet vekili bar edi, 110-dan işte bir qaçı tarafsız qaldı, oy, iç bir tarafa oy bermedi, 82 millet vekili bunı qabul etti, rezolütsiyanı. Yalıñız Ukraina delegatsiya. Ukraina delegatsiyada ğayrı bir deputat bile qarşı çıqmadı. Biz o qanunnı qabul etkende aslında doğru yapmadıq. Başta, madem ki biz Avropa Birligine kirmek isteymiz, ona köre bizim qanunlarımız da Avropa standartlarına köre olması kerek edi. Başta bu proyektni Venedik komisyonına berecek, ondan olarıñ analizlerini alacaqmız, tavsiyelerini alacaqmız, ondan soñra uygulap qabul etken olsaq, bu şey olmaycaq edi. Şimdi de o rezolütsiya aqqında çeşit türlü laflar aytalar, amma çoqusı bunı aytqan laflar, kimseler o rezolütsiyanı oqumadılar bile. Anda dört sayfada çoq diplomatik şekilde ne sebepten bu qabul etilmez bu qanun ve nasıl deñişmeler ketirilmesi kerek aqqında yazıla. Ve eñ esası, Olar talap eteler, bizim dedigimiz olsun demeyler olar. Olar deyler ki, bu siziñ qanunıñız Venetsianskiy komissiyağa berilsin de, olarıñ tavsiyelerine köre siz deñişmeler yapıñız. Yani takbih, yani qınama böyle pek yüksek derecede degil, Yoq, ya, o qadar aqaret ne öyle bir şey yoq anda. Amma kesinlikle deyler ki, bu çeşit türlü milletlerniñ haqlarını Bu meseleniñ siyasiy tarafı. Eñ çoq İşte, narazılıq bildirgen Macaristan oldı Budapeştte. Bilemiz, baş bakan, yani baş nazir Orban yıllarca Orban Rusiyağa yapılğan yaptırımlarğa qarşı çıqqan eñ belli Avropa liderlerinden belli. Ve bu qanunda da işbirlikleri açıq Rusiyenen Macaristannı. Buna ne deysiz şimdi? Qullanalarmı bu meseleni? Men Orbannıñ şahsiyetinen bağlamaq istemezdim şimdi. Orban olmasa, başqası olsa bile yene de böyle problem çıqacaq edi. Meselâ, Rumıniyanı alayıq. Daima bizi destekleyen, olar da şimdi. Mında yaqın zamanlarda ziyareti olacaq edi, Rumıniya Cumhurbaşqanınıñ mında. İptal etti. İptal etti. Onıñ içün mında bu Orban, ebet, Orban Amma Rumıniya da şimdilik dostumız, siyasiy dostumız, er taraftan. Eñ yaqın dostlarımızdan birisi, ebet. Ukraina içerisinde de, ebet, o internet saytlarını baqqansızdır, tenqitler de oldı. Amma kimler tenqit etti? Meselâ, bu Farion degen bu Svoboda. O zamanda, aqlıñızda olsa, Camalanı yolladılar da, neçün etnik ukrain yollanılar, rezalet şekilde. O, Farion 86 senesi komsomol aktivisti edi, rus tiliniñ propagandası internatsionalnıy klubınıñ bir başqanı edi. O yılı da Kommunist partisine kirmege namzetlik kösterdi. Men o zamanlar on beşinci yılımı sovet lagerlerinde keçire edim. Şimdi bular maña aqıl ögreteceklermi, nasıl milletçi olmaq, nasıl devletni düşünmek? Soñ una un son saytı pek böyle keskin. Ebet, olar öyle aşırı milletçiler, milletçiler deyler. Şimdi bu Farion kibi iqtidara köre özüniñ fikirini deñişecek adamlar, olarnıñ fikirlerine uymaq, elbet, bize kelişecek şey degil. Ekinci mesele de, şimdi baqıñız, birlik, birlik kerek, elbet, devletimizniñ içerisinde, amma ayvan sürüsi kibi birlik olayım dep, yañlış yoldan ketmek de pek doğru degil. Soñ daa bir mesele bar. Şimdi baqıñız, Yani şimdi terazege demokratiya ve birlikni qoyğanda siz neni saylaysız? Haqiqatnı söyleyim, söylemek ister edim. Ne biçim demokratiyası, eger de menim haqlarım, başqa insanlarnıñ haqları zedelenecek olsa? Amma qırımtatar tili aqqında laf etsek, bu qanunğa köre Qırımtatar tili, tamır halq tili olaraq ukrain tiline eş derecede olıp çıqamı? Şimdi bu tasilge köre nasıl olacaq? Ebet, şimdilik bizim milliy mekteplerimiz yoq mında tasil aqqında laf yürsetmek içün, amma kelecegini alsaq. Şöyle, bu qanunıñ, bu eğitim, maarif qanunına köre, yedinci maddesine köre, anda ayrı bar, korennıye народы imeyut pravo tam onuncı sınıfa qadar Yüksek seviyede bu universitetler konusında laf yürüp, amma onuncu sınıfa qadar ana tiliñde dersler ala bilirsiñ. Amma bir şey bar, ayttım da, men onı büyük ğayretnen, büyük tartışmanen kirsetip oldıq. Aslında yoq edi o tamır halqlar meselesi. Sağ olsun, Refat Çubarov onı yaptı. Amma baqıñız, daa qanunda yoq qırımtatarları Tamır halqı olduğunda bir şey qalmay. Ebet, bir-eki neler, postanovleniyeler söz kete de. Şimdi iqtidar deñişse, başqası kelse, deycekler, qaydan aldıñız siz tamır halqın, qani qanun, deycekler. Onıñ içün bu qırımtatar halqınıñ statusı qonunda qanun qabul etilmeyince qadar emin olmaq mümkün degil. Men yañılamı, iç bir Parlament qararnameden keçmedimi? Yoq, postanovleniyeler oldı, anda kelimesi keçe, kak korenoy narod. O yeterli degil. Yoq, yoq, o qanun degil. Mına şimdi biz registratsiyadan keçti, Zakon o statuse krımskotatarskogo naroda v Ukraine, o, o zaman. Qırımtatar halqınıñ statusı aqqında. Amma eñ önemlisi, ebet, Ukrainanıñ Anayasasına kirmesi. Bu onuncu razdel Qırım Avtonom Cumhuriyeti Ne tahmin etesiz, kirecek kibimi, vaziyet nasıl? Vaziyet zor. Çeşit türlü fraktsiyalar, neler, meselâ, regionlar, regionlar deyim. Eski regionlar deyik. Yoq, yoq, olar, olar aslında oy bermeycekler, eger Moskvadan olara telefon açmasalar. Olar açmazlar, ebet. Radikaller dediler, Samopomiç buna qarşı, şahsiy böyle konuşmalar. Sadovoy niçün qarşı? Olarnıñ fikrine köre, em bu Lâşkonıñ partisi, em Samopomiç deyler ki, eğer avtonomiya verilecek olsa çeşit milletlere, biz qırımtatarlara qarşı degiliz, ebet, o pek bizim yaqın, bizi destekleyen, bizi sadıq, amma yarın macarlar isterler, rumınlar isterler, daa başqalar isterler, neticede. Baqıñ, bu laf endi işte uzmanlar arasında, ekspertler arasında qaç kere yürsetildi. Bulgarlar olsun, rumanler olsun qıyaslanmaz, çünki er bir milletniñ öz devleti var. Biz devlet demeyik, sadece devletçilik aqqında söz yürsetemiz. Bu yeterli degilmi? Aliden añlamaylarmı siziñ? Yoq, biz onı añlatamız da, amma meselâ, macarlar da şimdi talap eteler respublika, biz de tamır halqmız dey. Bizim toprağımız, bu bizim toprağımız. Amma bir zamanlar Macaristannıñ sıñırında edi, bir zamanlar Rumıniyanıñ Sıñırda, amma biz bu yerniñ tamır halqımız deymiz. Amma bizim kontseptsiyamıza köre, Ukrainada, daa biz onı qanuniy olaraq qabul etilmedi, amma. Böyle fikir, tamır halq, Ukrainada oluşturılğan millet ve Ukrainanıñ dışında devleti olmayan millet. Ekinci nemege, şartlara köre, elbet, olar tamır halqlar arasına kirmeyler. Amma yine de olar özleri toprağında yaşaylar. Devleti ve devletçiligi degen, meselâ, gagauzlar da yerli halq mında, Odessa tarafında. Olarnıñ da devleti yoq, amma Moldovada Gagauz yeri degen avtonomiyası bar. Devletçiligi bar, evet. Yani devleti de, devletçiligi de olmağan bir millet aqqında. Amma burada eñ büyük saçmalıq, ana deyler, işte, cumhuriyetler olsa, fırsat olacaq, devlet dağılmaq telükesi bar. İnsanlar añlamaylar, devlet bu sebepten dağılmay. Unitar devletler de dağıldı. Aldıq mına Pakistan, Bangladeş, bir zaman bir devlet ediler, bölündiler. Başqa şartlarnen, başqa sebeplernen devlet. Eger de ep milletler bu devletniñ içerisinde mutlu olsalar, bahtlı olsalar, iç böyle diskriminatsiya ne bir şey olmasa, O ebediyen beraber olurlar. Şimdi siz laf etesiz, bu zor mesele, Anayasağa deñişmeler kirgizmek içün ve Anayasada Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini tanımaq içün, amma qırımtatar halqı statusı aqqında bu sadece qanun ola bile, 226 rey yeterli ola. 226 rey tapılacaq durumdamızmı, vaziyettemizmi, yoqsa o da zor körüne? Eñ azından eki fraktsiyanı, yani biraz tışarıdan da yardımcı olsa. Er alda qolay olmaycaq. Bu, biz Strasburgda da başlağan edik bu diskussiyanı, bu Lâşkonı. Neticede, ğaliba, qandırdıq. Bu qanun aqqında olar oy bere bilecekler. Amma bu qanun şimdi povestkağa çıqarılacaq vaqıtta, elbette, bütün fraktsiyalarnen ayrı-ayrı körüşecekmiz. Añlatacağım meseleni. Çünki çoq insanlar añlamaylar. Meselâ, Lâşko birinci keldi, nege kerek size bu cumhuriyet, natsionalnıy kulturnıy avtonomiya olsa, olmayımı? Daa yahşı olur siziñ milletiñizge. Ola deyim, sen maña ögretmek isteysiñ, ne qırımtatarlarına iyi de, ne kötü, sen ne o qadar bizim meseleni daa ziyade bilesiñ. Böyle işte. Lâşkoğa ne oldı? 2014-te, yañılmasam, Meclisniñ namzetlerini işte cedvelge kirgizgende Lâşko bile namzet alacaq edi ğaliba Meclisten. Yaqın ediñiz o vaqıtları ğaliba, yoq? Yoq, yoq, öyle şey yoq edi. Yalıñız, yalıñız bu soñki saylavlarda laf olğan edi, özüniñ fraktsiyasına qırımtatarlardan birisini alacaq edi. Amma aldattı, yapmadı. Neyse. Şimdi tış meselelerden de Rumıniyağa keçeyik. Yaqınlarda işte bu Türkiye Cumhurbaşqanı ziyaretinen kelgende mında Bogdan Yeremenko efirimizde oldı. Dedi böyle bir şeyni, Rumıniya pek destekley Qara deñizde NATO gemileriniñ sayısını arttırmaq içün, yükseltmek içün. Yani Bulgaristannıñ işte daa fikiri belli degil, sallana, amma eñ ziyade qarşı çıqqan Türkiye Cumhuriyeti. Sizce ne içün NATO azası olıp da, şimdi bu Rusiyanıñ işğaline qarşı ve Rusiyanıñ Qara deñizde küçlenmesine qarşı Türkiye çıqa? Men bilesem, bu dedikodudır. Türkiyeni anda NATO ülkeleriniñ küçlenmesi daima tarafdardır. Meseleden, on dört senesi bu tam referendum, sahte referendum olduğı künü biz Refat Çubarovnen ketken edik Türkiyege, o künü de Tayyip Erdoğannen körüştik. Men oña isteklerim sırasında degen edim ki, çıqarıñız gemilerini de sarıñız Qırımı. O bana degen edi, eğer böyle qarar NATO alsa, biz elbette memnuniyetle yaparız, amma tek başına biz onı yapıp olamaycaqmız, degen edi. Onıñ içün, amma dedi, aynı zamanda biz, men daa ne istegen edim, Bosfornı qapatsınlar, rus nemeleri, gemileri keçmesin. Onı da yapıp olamaymız, dedi. Çünki Montre añlaşmaları bar. E, 36 seneniñ añlaşması bar, amma, dedi, biz amerikan gemilerini memnuniyetle keçiremiz, dedi. Onıñ içün. Qırımnı sarıp almaq içün o künleri kim NATOnıñ qararı kerek edi. Brükselde de çalıştıñızmı? Olarnı ikna etmege bir teşebbüsler oldumı o vaqıt? Yoq, yalıñız muracaatlar yazılğan edi. İşte, biz çoq, isteklerimiz çoq edi. Ya NATOnıñ askerleri kirsin, ya da Birleşmiş Milletlerniñ barış askerleri kirsin. Ruslarnı toqtatmaq içün, amma maalesef olğan şey oldı. Endi Türkiye meselesini tiygen soñ, Türkiye Cumhurbaşqanı Ukraina ziyaretinde olğanda siz o körüşüv, siznen de körüşüv keçti, ayrı körüşüv. O körüşüvden soñ siz bir sürpriz beklete ediñiz bizge, eñ azından bu insan haqları aqqında, işte İlmi Ümerovnıñ ve Ahtem Çiygoznıñ hapis cezası aqqında belki bir yımşatma olur. Erdoğan, yañılmasam, sizge degen, bekleñiz, işte bir sürpriz olacaq. Amma ertesi künü biz yañı tutmalar, yaqalamalar kördik. İşte, eñ azından altı adam daa apiske alındı, şimdilik tutuqlandı. Bumı sürpriz, yoqsa ne tüşüne, yoqsa bu basqılar Erdoğannı Ukrainanıñ topraq bütünligini desteklegeni içünmi öyle olıp çıqtı? Nasıl bağlaysızmı bu eki şeyni? Yoq, yoq, men bilesem, bu basqılar Türkiyenen bağlı degil. Biz Tayyip beynen, biz bundan bir afta evelsi Lutsenkonen, genel savcınen beraber Türkiye ziyaretimiz olğan edi. Biz anda üç-dört kün oldıq. Orasınıñ Ankara genel savcısınen, genprokurorınen, İç işler bakanınen, Adalet bakanınen körüşmelerimiz oldı. Esas konular onda bu işğal olğan toprağın limanlarını türk, yalıñız türk degil de, arasında türk gemileri de bar, amma türk bayraqlarınen degil de, başqa bayraqlarnen kireler. Olarnıñ qapatması yollarını qonuştıq ve neticesi iyi oldı. Öyle bir qarar çıqardı Türkiye. Şimdi yalıñız türk gemileri degil de, başqa gemiler de Türkiye, Qırımğa kirmiş olsalar, Türkiyeniñ limanlarına kirip olamazlar. Servis şey yapılmaycaq. Onıñ neticesi oldı. Amma biz kitecekte ertesi künü Putin kelecek edi Ankaraya. Biz de bir muracaat yazdıq oña, çünki körüşmeye imkân olmadı, acele kite edik. O da oradaki qırımtatar diasporasınıñ adından, işte orada olğan basqılar aqqında ricamız, Tayyip Erdoğan Putinnen körüştügi zaman bu meseleleri qonuşsın da ve hapiste olğan, birinci olaraq Ahtem Çiygoz ve İlmi Umerovnıñ serbest bıraqılması, Ervin İbraimovnıñ aralınması qonusında bu meselelerni muzakere etñiz şekilde yazğan edik. Ve soñ bu doquzıncı ekimde, doquzıncı oktâbrde körüştigimiz zaman men ondan soradım, dedim, Biz size bir mektüp yazğan edik, neticesi ne oldı? Körüştiñizmi, muzakere O mektüpni ettiñizmi? eline aldımı? O dedi, tabi ki, dedi, oqudıq, dedi. Alğanları belli, çünki biz mektüp yolladıqtan soñra şu şu künü aqşamına administratsiyadan telefon açmağa başladılar, bazı detaylarnı soradılar, doğğan tarihı, yaşı, qorantası, böyle kibi şeyler. Soñ dedim, netice ne? Bu erif ne dedi bu bizim arqadaşlarımıznıñ serbest bıraqılması qonusında? O biraz gülümsiredi, bekleñiz dedi. Neticesini yaqın künlerde körersiñiz dedi. İşte bekleymiz. Bu yaqalamalar çıqqan soñ kene bağlanma oldumı Türkiye tarafınen? İşte añlatmaq içün kene basqılar devam ete. Takip etelermi özleri bu Tabii ki şeylerni? takip eteler, çünki bizim bu Qırım Haber Ajansı türk tilinde bütün Daimiy yayınları türkçege çevire. Evet. Siz 91-den bu yana işte beş, eñ azından Turgut Özaldan başlap beş cumhur başqanınen tanışsıñız. Kimnen eñ qolayca ola edi muzakerelerde? Kimnen yaqınlıq, yaqın bağlar qurula edi? Yani. Eñ sıq Ebet, çünki Tayyip Erdoğan çoq yıllar devamında cumhurbaşqanı ve bizim de çoq aktiv yıllarımız, ziyaretimiz çoq. Cumhurbaşqanlığı o üç yıldır, evelden baş nazir edi. Baş nazir, baş nazir olduğı zamanda da o. Birinci edi. Birinci edi. Demirelnen pek yaqın edik, tam qardeş kibi böyle bir-birimiznen. Tayyip beynen de pek yahşı şimdi. Amma Turgut Özalnen bir kere yalıñız körüşken edik, amma o o, 93 senesi vefat etti. Vefat etti. Kim daa yahşı añlar edi işte meseleni, qırımtatar meselesini? Süleyman Demirel de çoq emiyet bere edi bu meselege. Tayyip Erdoğan da dey, biz qırımtatarlarnı öz halqımızdan ayırmaymız, siz bizim halqımızsıñız şekilde qonuşa. Sağ olsun, bayağı şeyler yapa bizim içün. Demirel Qırımnı ziyaret etken birinci cumhur reisi oldı o vaqıtları. Soñra da. Amma Erdoğan da kelgen edi, 2012-de ğaliba o da birinci kere Qırımğa keldi. Şimdi meraq etem, bu soñki kere körüşkende siz Ukraina Cumhurbaşqanınıñ ofisinde körüştiñiz, yañılmasam, doğru? Anda keçti böyle bir yüksek seviyede körüşesiz. Endi neler laf etildi qapalı qapılarnıñ arqasında, ne aqta? Sizmi ziyade laf ettiñiz, o mı bir şeyler ayttı? Onıñ aytqanları da meraqlı. Yoq, o Cumhurbaş Poroşenkonı olar. Yoq, siznen, siznen körüşkende. Biz böyle yol oldı. Biz başta bütün biz qırımtatarlarnıñ mında aktiv insanları, arasında bu Ahtem Seytablayev, aktivistler, bir on kişi toplandıq. Ondan soñra ayrı körüştik. Ekiniz? Ekimiz. Yoq, yanımda daa Rustem Umerov bar edi, menim danışmanım. Çeşit meseleler qonuştıq. Bazı basına verilmeycek şeyler de qonuştıq. İşte, böyle. Amma esas yoq, çoq o qadar büyük sır da degil, esas olaraq bu mahpuslar aqqında qonuştıq. Nasıl şekilde olarnıñ serbest bıraqılması. Soñ bu biñ konut meselesini qonuştıq, cami qurulması meselesini qonuştıq. Sağ olsunlar, bunı yoq demediler olar. Herson vilâyetinde 2014-te o vaqıt mecbur olğan qırımtatarlar içün konutlar qurmağa anda bir meseleler yürülgen edi. Şimdi vazgeçildimi Herson vilâyetinde? Yoq, vazgeçilmedi. Anda ne olacaq? Biz Poroşenkonen, bizim Cumhurbaşqanınen böyle qonuştıq. Men oña dedim, biz Tayyip beynen qonuştıq, olar razılıq berdiler, biñ konut qurmaq. İyi, dedi Poroşenko, dedi, amma episi Kiyevde olmaz tabiy, dedi. Nerede qırımtatarlar yaşay, bir qısmı Kiyevde ola bilir, bir qısmı Herson tarafta, bir qısmı Lvov tarafta, nerede yerleşseler, öyle olur, dedi. Biz de tamam dedik. Onıñ içün bizim fikirimizce, belki Kiyevde 300, 400 daire ola bilir, qalanını başqa yerlerde qurarız. Bir mesele daa Türkiyenen bağlı. 18 mayıs arfesinde Ankarada bir kere matem mitingi başta yasaqlandı. Soñra işte mesele içtimaiy ağlarğa çıqqan soñ, bayağı işte Meclisniñ, andaki Türkiyedeki derneklerniñ teşebbüsinen mesele çezilgen edi, miting keçirildi. Amma siz ondan soñ Erdoğannen körüşmediñiz, ğaliba, ilk sefer bu mında körüştiñiz, yoqsa körüşken ediñiz? Yoq, körüşken edik. Bu mesele köterilgen edimi? Aslı o belli oldımı, neden öyle olıp çıqtı? Bu ep qırımtatarlarnen ilgili meselelernen Tayyip Erdoğannı mutlaqa bağlamaq şart degil. Çünki orada çeşit türlü bürokratlar bar. Meselâ, rus tarafdarları da bar, ne yapacaqsıñ? Meselâ, bir qaç kün evelsi Cumhuriyet gazetine bir hain. Onı kerçekten, ona yaqınlaşamaz. Amma açıqtan aytayıq, Ankara başkentiniñ meri, yani belediye başqanı türkçe degende, Melih Gökçek. Duginnen pek yaqın araları olğan. Şimdi Melih Gökçek özü Keçiörenden, qırımtatarlarnıñ yoğun yaşağan yerinden olıp çıqa, anda da belediye başqanlıq yaptı. Meclisniñ ve derneklerniñ bu bugünki bu belediye başqanınen arası nasıl? Ebet, belli derecede tesiri vardır araları. Şu, o Duginnen yaqın olduğını biz bir qaç kere hatırlatqan edik oña. Ne yapacaqsıñ, seçilgen adam insan olur, bir basqı yapmaq mümkün degil. Amma biraz skandal şekiline çıqmağa başlandıqtan soñra, ğaliba, yüksek seviyege ulaştı bu bizim açıqlamalarımız, soñ bize musaade berdiler. Yalnız dediler, Rus elçiligine tomates satmacaqsıñız. Ha, yumurta atmacaqsıñız. Bizimkiler dediler, tamam, yumurta atmamız, tomates atarız. Şimdi Cumhuriyet gazetasına da keçeyik. İşte o da ertesi kün, oktâbrniñ onunda büyük bir işte demeç, intervyü çıqa Cumhuriyet gazetesinde. Çıqqan adamda baqsaq, Ünver Sel. Ünver Sel, işte, ebet, böyle sözde federasyon, Qırımtatar federasyon dernek federasyonlarınıñ reisi olıp çıqa, amma sözde degende, qapatılğan edi bile bir kere Türkiyeniñ tarafından bu federasyon, çünki aza tapılmadımı, bir şey olmadımı, azası da belli degil, ne qadar, üç-beş insan varmı, yoqmı anda. Cumhuriyet büyük bir gazete, yani ilk on gazeteniñ sırasına kirgen bir gazete. Nasıl etip böyle bir insannen intervyü yapa, sizce? Bu Qırımtatarlar dernekler federasyonu kelimesi taa 2011-de mi, on ekide çıqqan edi. Daa erte olmasa. Şu daa Ukraina zamanında faal iştirak etmege başladı bu insan. Soñ men de mahsus o çıqtım da Türkiyege bu federasyon körmek, olarnıñ adamlarınen körüşmek istedim. Bu siz ne saçmalıq yapasız demek istey edim. Oysa olarnıñ adamları zaten yoq ekenler. Şimdi tipografiyada ne isteseñ, onı basasıñ ya. Olar da işte olar dep bir adam bu, Enver Sel. Daa bir qaç adam tapqan ğaliba. Şimdi para çoq onda, bol-bol. Qaydan? Rusiye, tabiy. O ardı-sıra Rusiye elçiligine kirip çıqqan adam. O, bir kimse sır degil, olarnıñ ajanı olğanı, amma kerekli tedbirler alınmay. Biz onı çeşit seviyelerde qonuştıq. Nasıl da olsa, demokratik ülke. Eger de devlete qarşı açıqtan-açıq bir şey yapmağan olmasa, işte, maalesef, öyle şeyler ola. O yalıñız Cumhuriyet gazetinde degil. Bir zamanlar adını unuttım men onı, 2015-te ğaliba, ziyaret, bir grup ziyaret olğan edi Qırıma, Türkiyeden. Nasıl yapıla o? İşte, yine de rusların teşebbüsinen olarnıñ yol paralarını qarşılaylar, otellerini qarşılaylar, soñ qaytqanda da cöblerine bir Bu şeyler ziyaret qoyalar. degil edimi? O vaqta Erdoğannıñ da eki doğmuş qardaşı olacaq dep böyle bir öşek çıqqan edi. Öşek, amma iç bir temeli yoq onıñ. Soñ daa bir qaç jurnalistler kelgen ediler, rusça aytqanda, proplaçennıy, o, işte, Nasıl yahşı olğan eken, Qırım ruslarnıñ eline keçtikten soñra, bu kibi saçma şeyler yazalar. Şimdi Türkiye meselesini bitirmek içün, öşek möşek degil, öşek kibi yüre, er kes öz arası, işte, kamera arqasında da çoq laf ete. Erdoğan qırımtatar liderlerinen de, işte, Rusiyağa biraz yımşaqça baqmağa, Rusiyenen belki bir işbirlik qurması aqqında aslı öyle bir talapları ya da Tavsiyeleri bar edimi, yoqsa iç bir bir şey aytmay bu meselede? Yoq, Türkiyeni men esas olaraq ondan deyim, neçün siz böyle yapasız, böyle yapasıñız, o, o izaatlarını bere maña. Amma Rusiye işğal ettin tanıñız da, ruslarnen işbirlik yapıñız, öyle şey iç zaman olmadı. Çünki Kendisi Türkiye tanımay, tanımacaq, iç zaman tanımamız onı dediler, bu işğal dedi. Amma kendisi Türkiye bazı, esas olaraq ekonomik sebeplerden, stratejik sebeplerden dolayı mecbur ola ruslarnen işbirlik yapmağa. Meselâ, biz çoq qonuştıq, ne sebepten şimdi Amerikanıñ araları açıldı, Kürdistan meselesi, Suriye meselesi. Meselâ, dey, amerikalılar ardı-sıra tırlarnen silâh kurdlara yollaylar. Soraymız, olar Türkiyege qarşı bir devlet qurmaq peşindeler, siz ne olara? Yoq, olar bu negenen Asad rejimine qarşı savaş eteler. Tamam, biz de savaş etemiz, ne içün o silâhları bize vermeysiz de olara beresiñiz? Añlaşıla ki, bu türk siyasetçileriniñ fikrine köre, Batı ülkeler, bu sırada em Amerika, Türkiyeni güçlendigini, orada büyük güç olduğını istemeyler. Sizce bu paranoya mı, yoqsa kerçekten de istemeylermi Türkiyeniñ güçlengenini? Bilmeyim. Amerikalılarnen nelernen qonuşqanda, almanlarnen qonuşqanda öyle fikir aytmaylar olar. Amma ep yerde onı eşitemen. Esas olaraq Türkiye diasporası, Almaniyada olsun, Belçikada, Brüsselde episi bunı aytalar. Bizde deyler qorqalar türklerden, ana güçlü olacaqlar da soñ. Şimdi sorayım olmasa, bu meseleni de soramacaq edim. Kürdistan meselesine kelgende, siz bir qırımtatar lideri olaraq, yani Meclis reisi olmasañız da, lider olaraq er kes tanıy dünyada bir tamır halqnıñ mucadelesinde, işte küreşinde o qadar yıl iştirak etip, devletçilik meselesini kötergende, Kürtler de öyle bir millet, işte devleti olmağan bir millet. Yani Türkiyege qarşı yapılmasa, amma kene de bir dünyanıñ bir yerinde bir şey qurulmasına neçün dünya qarşı çıqa ve bir şahsiy bir qırımtatar olaraq nasıl baqasız bu meselege? Şimdi baqıñız, dünyada bu uluslararası qaideler, qanunlarına köre eki bir-birine belli derecede aykırı printsipler bar. Birisi, er milletin özüniñ qaderini tayin etmege haqqı bar, bu sırada em devlet qurmağa, ekincisi. Bir taraftan da topraq bütünligi. Topraq bütünligi. Bu vaziyette nasıldır bir çözüm çıqarmaq içün, menim fikirimce, men onı yayınlarda bir qaç kere tekrarladım, o, kendi qaderiñ tayin etmek haqqını o devletniñ içerisinde çezmege tırışacaqsıñ. Avtonomiya olacağım, konfederatsiya olacağım, federatsiya olacağım. Aksi taqdirde, mına şimdi nasıl oldı, bu Osetiya, Abhaziya, Qırım, Pridnestrovye çürüp qalacaq. Ep yerine bir kimse onı tanımay. Neticede orada yaşağan insanlar çoq zor durumğa qalalar. Bu gerçegin esaba almaq kerek. Sen, men devlet quraman diye, mına şimdi Kataloniyada maalesef, eger de İspaniyanen añlaşmasalar, aynı şey olacaq. O da çürecekmi sizce? Çürümeye çürümez de, çünki Kataloniya o Avropa. Avropalılar, ebet, amma er alda şimdi bir qaç memleketler ilân ettiler, biz o referendumnı tanımaycamız dediler. Madem ki referendumnı tanımacaqlar, bağımsızlığı tanımacaqlar, ona köre ekonomik ilişkiler de olmaycaq. Amma Arnavutlarğa kelgende, Kosovada em Batı ülkeleri, Batı bloku Tanıdı Kosovanıñ bağımsızlığını, işte, mustaqilligini. Anda deyler, ebet, diplomatlar deyler, orası istisna, anda eziyet büyük edi, anda sırplar bayağı, işte, ücüm ettiler, onıñ içün Kosovo meselesi istisna. Şimdi bir milletniñ tanılması içün onı bayağı ezmek kerekmi? Nasıl bu printsip dünyada çalışacaq? Yoq, o yalıñız bu mesele degil. Ebet, gerçekten de anda Kosovada soyqırım oldı, biñlerce insanlar öldüler. Ve Türkiye Kosovanı tanıdı. Evet. Yalıñız Türkiye degil, bütün Avropa tanıdı. Evet, men Batı blokunı ayrı alam. Avropa ülkeleri olsun, İngiltere, Fransa, Amerika tanıdılar. Rus, rus tarafı, yani Doğu tarafı qabul etmedi. Amma o birden olmadı. Eki-üç yıl anda muzakereler ketti. Sırplarnen añlaşmağa tırıştılar, avtonomiya olsun, bir şey olsun, amma sırplar bir şey qabul etmediler. Ya uyğar dünya, tsivilizovanıy dünya bu insanları bıraqmaycaq edi bunı. Yarın olar kitseler, yine de böyle qan tökülecek, Avropanıñ ortasında. Onıñ içün mecbur oldılar onı bağımsızlıq tanımağa. Meraqlanğanım, sorağanım, bu uyğar dünyada Meraqlı olmaq içün bizim, yani qırımtatarlar olaraq iqtisadiy seviyemiz yoq. Biz olarğa ekonomi tarafta, iqtisat tarafta iç bir bir şeyler teklif etip olamaymız dünyağa. Olsun Kosovada bir şey teklif etmey, onıñ bir şey önemi yoq. Bazı kimseler ana Belgradnı bombaladılar da, çünki Anda bir yerde de Amerika kirişti de, çünki petrol bar, İraqnıñ şeyini söyler. Amma nede, ne petrol bar, ne bir şey bar. NATOnıñ askerleri keldiler, çünki insan haqlarını bu yüksek seviyede zedelenme oldı, soyqırım oldı. Şimdi provokativ sualim olacaq. Şimdi qırımtatarlarnı desteklemek içün Rusiye baya bir soyqırım uyğulaması kerekmi Qırımda? Alla köstermesin öyle şey, amma elbette, öyle kibi bir şey olsa, Batı ülkelerini, yalnız Batı ülkelerini, bat bütün dünyanıñ tepkisi bam-başqa ola. Maalesef, dünyada öyle ki, olarıñ diqqatı, eger de qan tökülse, o zaman daa ziyade ola. Nükleer silâhı olğan devletke qarşı da Batı bloku işbirlik olıp yapıp olacaqmı? Nükleer silâh deyince, o qadar bu meseleni abartmağa kerekmey. Birinciden, o nükleer silâh qalsa, şimdi bu protivoraketnıy neler bar, o fırlattığı zaman onı özüniñ toprağında patlaycaq. Amma, ebet, özüniñ toprağı, Moskvada bile patlasa bu olarnıñ atom, yine de dünya içün büyük felâket. Bunı bir kimse istemey. Amma şantaj eteler. O, işte, mına men böyle deliyim, men atarım, onıñ içün menim sözüm diñleñiz şekilde. Olarnıñ diplomatiyası. Türkiye de Rusiyadan alacaq ola bu S 400 roket sistemlerini. Ciddiy alasızmı bu meseleni? Men size bir örnek ketireyim. Yaqın zamanlarda Saudiy Arabistanıñ qıralı Moskvaya kitti. Olar da bu S 400 roketler konusında eñ soñ rus basında ana añlaşma oldı, bizden S 400 roketler alacaq. Amma temelinde bir şey yoq. Olar yalıñız 17 million dollarlıq Kalaşnikovlarnı satın aldılar, başqa bir şey yoq. Amma bir şantaj kibi qullandılar. Çünki Amerikadan bazı böyle buna benzer raketlerni alacaq ediler, Amerika satmay edi. Bu basına böyle şey çıqqan soñ Amerikadan dediler, evet, biz satacaqmız size. Böyle şey oldı. Şimdi deysiz, Türkiye de şantaj yapamı? Men bilmeyim. Evet, olar biraz farqlıdır durum, amma böyle şey olabilir. Çezilecekmi bu Türkiye-Amerika açıq araları, vizalarnı bir-birine bile bermeyler. Bayağı ciddiy seviyege keldi bu qavğa. Yazıq, em de ortada biz de qalamız, çünki orada Türkiye bizim içün başqa devletler kibi degil. Orada on kere daa ziyade qırımtatarı yaşay. Türkiye aqrabamız, Amerika da dostumız şimdi. Evet. Onıñ içün biz özümizniñ elimize kelen qadar diplomatiyanı şimdi sürdüremiz. Mına, yarın öbür kün Amerika Büyükelçisinen körüşecemiz. Meri Yovanoviç. Evet. Ona yaqınladıq. Bu meselege de yaqınladıq. Oquğandırsız, yaqınlarda eski amerikan Amerikanıñ Ukrainadaki elçisi John Herbst bir demeç berdi, röportaj berdi. O reportajında da böyle şeyler ayttı, bayağı qırımtatarı bu qırımtatarları oquğan soñ ruhtan tüşti. O da dey, Qırım meselesi, Qırım işğali 30-40 yıldan evel çezilmez. Yani, ebet, bir kün çezilir, bir kün Rusiye vazgeçmek vaziyetine kelecek, amma biz bir barış meselesinde cenksiz laf etecek olsaq, işte, 30 yıl bere. Em fikir, yani yañı bir şey degil. Meri İvanoviç de tasdıqlanğan soñ Ukrainada aynı şeyni Ukrainskaya pravda neşirine aytqan edi. İşte, belki Baltika kibi 50 yılğa sürecek kibi, amma o 50 yıl soñra işte yaptırımlarnen, şeylernen vazgeçilir. Siz başqace baqaydıñız bu meselege, yañılmasam bir qaç kere, yani işğalden soñ üç, beş yılda çezilir dediñiz. Şimdi fikriñiz deñiştimi ve Amerikanıñ elçileri böyle şeyler aytqanda ne tüşünesiz siz? Bu yerde 87, 88 senesinde bir kimse aytsa edi, ana, bir qaç yıldan soñ Sovetler Birligi dağılacaq diye, bir kimse inanmaycaq edi. Öyle açıqlamalar da yoq edi. Yalıñız şirokaya demokratiya, bir eki bir şey. Onıñ içün bu kibi rejimlerin, Putin rejimi kibi ne ne zaman dağılacağını bir kimse kesin söylep olamaz. Belkim bugün aqşam, belkim bir aftadan soñra, belkim daa Alla bilir ne zaman. Onıñ içün mında prognozlar yapmağa pek zor. Böyle kibi totalitar rejimler birden dağılalar, beklemedigiñ zaman. Biz. O vaqıtta sovetlerniñ dağılması tesadüf olmadımı? Er şey dağılmay. Çin dağılmaz edi pek diktator zamanlarında bile. Mına, baqsaq, Koreya, Kim Çen Inniñ Koreyası dağılmay. O da adamları aç olsa bile devam ete yaşayışını. Bu Koreya konusında böyle laf olğan edi, Cumhurbaşqanı aytqan edi ğaliba, nasıl şekilde Qırımın geri almağa düşündüñiz degende. O da degen edi, mına biz Ukrainanıñ mutlu yapsaq, Avropa Birligine kirsek, burada hayat güzel olsa, demokratik ülke qursaq, Qırımdaki yaşağan insanlar kendileri kirer, kirmek isterler Ukrainaya. Soñ menden de yorum soyladıkleri zaman men açıqtan-açıq dedim, bu saçma. Çünki bir kimse anda Qırımdaki yaşağan insanların fikirini düş, Olardan soramay. soramaycaq. Aqlıñızda bu referendum bitken soñ bir rus yazıcısı Bıkov edi ğaliba, Уважаемые крымчане, поздравляю вас с успешным референдумом. Но запомните, это последний референдум в вашей жизни degen edi. Çünki arada şimdi daa bir referendum keçireyik degen fikir uje 280-nci maddesine köre beş yıla qadar hapse berilirsiñ. Onıñ içün mında Em de Koreyadan başladıq, ya? Kuzey Koreya ve Güney Koreya arasında hayat seviyesi, ekonomisi büyük farq bar. Ebet. Meselâ, Cenübiy Koreyanı alsaq, bazı Avropa memleketlerinden daa yahşı seviyede yaşay. Olar Kuzey Koreyadan 23 kere daa ziyade dohodları şey. Amma Kuzey Koreyadaki olarnıñ zıt Aşaycaqlar açuvlarından. Neden? Çünki olar bunı daa yahşı yaşalar. Em de Koreyada yaşağan, Kuzey Koreyada yaşağan insanlar informatsion baqımından qapalı. Meselâ, bir arqadaşım maña söyley edi, anda Kuzey Koreyada olduğu zaman bir film körgen Kuzey Koreyanıñ televizionında. Film ne aqqında bilesiñ? Kuzey Koreyadan Amerikağa gumanitar yardım yollay ekenler de, amerikalılar da yapışalar bu yardıma, aç ekenler çünki de, ve Kim Çen Inni maqtaylar, ay maşallah, sağ olsun, bizni canımız qurtardı. Böyle kibi primitiv şeylerni anda yutalar, çünki başqa informatsion yoq. Talil etilecek imkânları yoq insanların, internet yoq. Amma şimdi qaytayıq bu pessimizm, optimizm meselesine. 30, 40, 50 yıl deyler, üç-beş yıl siz dediñiz, şimdi mesele nasıl devam etecek sizce? Ebet, biraz Men tahmin. söyledi, men söylediğim kibi, bir kimse şimdi kesinlikle bu vaqıtte olacaq dep, meselâ, sovet zamanında Amalrik degen bir dissident bar edi, onıñ bir broşürı bar edi, Dojivöt li sovetskiy vlast do vosemdeset çetvertogo goda. Onıñ rasçötlarına köre, 84 yılında dağılacaq edi. Amma daa beş yıl. Beş-altı yıl sürdi. Şimdi onıñ dağılması içün o vaqıtları bayağı şeyler yapıla edi. Meselâ, embargolar Afganistandan soñ bayağı ziyadeleşti. Şimdi Avropa Avropa Şurası Parlamenter Meclisi bile adımlar yapa siyasiy yaptırımlarnı azaltmaq içün. Fikiriñizce, bu yaptırım meselesi endi şey kerige qaytamı, Rusiyenen kene işbirlik quracaq kibilermi ve yaptırımlar, siyasiy yaptırımlardan soñ ekonomiy, iqtisadiy yaptırımlar da qaldırılsa, demek ki, kene Rusiye partner ola, olıp çıqa dünya içün? Eñ büyük yaptırımlar, Rusiye tarafından hiss etilecek yaptırımlar Amerika tarafında. Amerikada bu kibi laflar yoq. Deñişmez, fikir deñişmez. Avropaya kelince, men Avropa parlamentosında bir çoq millet vekillerinen özüm raatsızlığım bildirdim de, dedim, böyle-böyle laflar. Olar da küleler. O da, o laflar ta on dört seneden berli devam ete, amma yaptırımlar devam ete de, onıñ içün iç bir raatsızlıq olmasın. Çünki %100 er kes aynı fikirde olamaz. Soñ daa böyle lobbist gruppaları var, o ekonomik baqımdan zarar körgen insanlar, iş adamları var. Amma nasıl şekilde zarar köreler? Meselâ, bu yaptırımlardan, bazı tahminlere köre, rasçötlara köre, Batı ülkeler on beş milliard dollar qaybetken ekenmiş. Belki ziyadedir daa. Ziyade olsa bile. Amma on beş milliard Batı ülkelerine, Avropa Birligi içün yalıñız Germaniyanıñ, Almanıñ bu valovoy natsionalnıy produkttan sıfır, sıfır beş, yani hissetilecek miqdar degil. Onıñ içün, amma bazı konkret olaraq seniñ otraslıñ, seniñ dalıña bu yaptırımlarnıñ tesiri olsa, ebet, olar seslerini çıqaralar. Amma bu işğal yıllarca sürecek olsa, qırımtatarlar 50 yıl, otuz-elli yıl alayıq, işte, bir-eki nesilniñ yaşayışı, strategiyası, qırımtatar strategiyası nasıl olmaq kerek? Nege azır olmaq kerek millet? Aslında, şimdi bizim soydaşlarımız, ve yalıñız bizim soydaşlarımız degil de, anda yaşayan insanlar nasıl sovet rejiminde edi, böyle vaziyetke tüştiler. Ses çıqarmağa mümkün degil, çıqarsañ, işte, neticesi belli. Onıñ içün tek özümizniñ başımıznen, elbette, bizim qurtarılması pek zor olacaq. Onıñ içün bizler fırsat, çare olduğu qadar bütün dünyağa haber etmeye tırışamız. Em de bu çalışmalar, menim fikirimce, çoq önemli. Şimdi internetke kirseñiz, yahşı ki, şimdi Google bar, her tilde tercime ete bilirsiñ. Men, meselâ, arhivimde 54 tilde qırımtatarlarnen ilgili maqalelerniñ episini arhivleterim. Men onı tercime etemen. Avropa ülkelerinde, ebet, normal, Amerikada, işte, informatsion baqımdan raatsızlıq verici bir şey yoq. Amma başqa Doğu ülkelerini alsañ, büyük çoğunluğı Rusiyeniñ ajantlarınıñ yazğan şeylerini öz tilde çevirip basalar. Yani çoq insanların bu durumdan haberleri yoq. Arap ülkelerinde çoqusı böyle. Onıñ içün biz planımızda, meselâ, bu yılnıñ soñunda bu İndoneziya, Malayziya taraflara da ziyaretimiz olacaq. Amma, Mustafa ağa, alayıq be, men bu meseleni kötergen edim. Meselâ, Kostinskiy bar şimdi Nasrada çalışa. Alayıq Rusiyanı, bir gizli bir şey degil ki, sputnikleri bar, sputnik ajansı. 26 tilde tercime eteler er kün maqalelerni. Büyük bir qısımını o ülkege, o memleketke köre, meselâ, İndoneziyada olsun, Malayziyada olsun, tilleri bir İndoneziyanen Malayziyanıñ, o tilge çevireler, Çinde çevireler. Çoqusı maqaleler olarnen bağlı. Soñ ara-sıra men baqtım, kördim, meselâ, aynı künü bir çoq yerde o ülkeye köre maqaleler saylana, amma, meselâ, Poklonskiynen intervyü, Poklonskayanen intervyü sadece türk tilinde, Türkiye, yani İndoneziya içün yapmaylar, onı türkçege çevirip, Türkiyege çıqaralar, añlaşıla. Yani qırımtatarları olğanı içünmi, bilmem, yaqın olğanı içünmi, öyle etip çalışalar. Bir, bir çoq tilde bayağı işte redaktsiyası, redaktsiyalar bar. Ukrainağa bu meseleni çezmek zormı, öz lehine informatsiyanı çezmek içün? Ruslarda bu Sputnik International saytı bar, o yalıñız türk tilinde degil. E, men aytam da, 26 tilde yapalar. Aynı seviyede Ukraina yapalmaymı? O qadar da paalı iş degil, menimce. Paalı iş, çünki, meselâ, men size ne aytayım, mına Russia Today. O televiziondır, ebet, añlayım, andaki Avropa, bütçeler. ebet, Avropa ülkelerine qayda otelde barsañ, mıtlaqa onda Russia Today bar. Amma onıñ bütcesi 600 million dollar civarında. Biz mında başlağan edik ingliz tilinde yayınlar yapmağa, onıñ bücetini o da Kolomoyskiy başlağan edi, üç million dollar. Yani büyük farq. Bizim Rusiyenen Ukrainanıñ farqı şu ki, bizde halqqa esap beresiñ, anda öyle şey yoq. Olar Rusiyada açtan ölseler bile, em silâh içün, em propaganda içün para taparlar. Bizde bu biraz farqlı. Daa eki meselege telmeli toqunmadıq. Birisi, Anayasa komissiyası tikaran endi laf etildi, zor olacaq rey tapmağa, 300 rey Anayasanı deñiştirmek içün. Amma leyhalar aqqında bir üç leyha bar eken, bir esas leyhadan başqa, o, o ekinci, üçünci leyhanı da Mecliske yaqın insanlar azırladı. Nasıl olıp çıqtı üç leyha ve neçün üç leyha bir kereden peyda ola? Doğrusını aytsam, terbiyesizlik. Sen o leyhaların meclis toplantısına keçirecek ediñ de, olarnıñ arasından bir añlaşıp yapıp, bir neme, bir bir proje olaraq verilecek edi. Amma maalesef öyle olmadı. Ve kimersi dey, yoq, biz anda qanunda yazdıq, Qırım Muhtar Cumhuriyetinde ya da Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetinde qırımtatarların, yani kökenli halqın temsilcileri parlamentinde olsun, bütün yönetim sisteminde olsun 33, %33-ten az olmasın diye yazdık. Böyle projekte de verildi. Amma bazı arqadaşlar deyler, yoq, %51 olsun, yani kontrol olayıq. Soñ, bu şey bittikten soñ, men olarnı topladım. Dedim, tekrar aqılıñıznı toplañız, ya. Men de belkim ister edim, 99% bizden olsun. Gerçekçi olmaq kerek. Biz o qanunıñ projesini yine de Venetsianskiy komissiyağa yollaycaqmız. Olar bize ne deycekler? Sen o Qırım yarımadasında 13% olıp da, 51% isteseñ, saña ne deycekler? Çünki Avropada kökenli halq, doğru, yahşı halq, yaramay halq degen kelime yoq. Onıñ içün mında biraz diqqatlı olmaq Siz kerek. o terbiyesizlik degende, onı biraz ahlâq taraftan degerlendiresiz, işte, izaatlaysız. Amma onı ahlâq tarafı olmasın, olmaması içün Meclisniñ içinde de bir Protseduralarnıñ çalışması kerek edi. Doğru añlaymı? Yani protseduralarğa köre insanlar yapsa, protseduranıñ tışına çıqmaycaqlar. Alayıq, er bir parlamentniñ, Türkiye parlamenti olsun, Ukraina parlamenti olsun, Rusiye bile ne qadar diktator olsun, içindeki protseduralar bar. Mecliste er kes istegenini yapa edi er, er vaqıt protseduralarğa qulaq asmaz ediler de. Belkim, bu sır olmaz, ebet, Jumadilov, Arsen Jumadilovnıñ kelgeni biraz bu protseduralarnıñ, bürokratlıqnıñ Meclis içinde de qurmaq bir teşebbüsi bar edi, amma çalışmay ğaliba. Bu anarhiya qaydan qaynaqlana, ne içün çalışmay Meclis? Pek anarhiya degil. Men o, şimdi birinciden Meclis toplanmay mında. Bu olağanüstü durum olduğı sebebinden Qırımtatar Milliy Meclisiniñ etrafında buraya mecburiy olaraq vatanlarını terk etip kelgen Meclis azaları, Toplam olaraq, ana toprağın, Ukrainanıñ ana topraqlarında sekiz millet meclis azası bar. O da Hersondan er daima kelip olamaylar. Er alda altı-yedi meclis azası demen yanında. Bundan da ğayrı, yüksek seviyede çalışqan bizim insanlarımız, işte, informatsion bakan yardımcısı, yani bu işğal olunğan topraqlar bakanlığınıñ bakan yardımcısı, Bu insanlar kelirler de özleriniñ fikirini söyleyler. Neticede, elbet, ideal şekilde bu insanlar ep orada turğan ortada turğan meselelerni muzakere etecekler de ve bir qararğa kelmeleri kerek edi. Men bu toplantılarnıñ bir qaç toplantılarda iştirak ettim. Ses-soluq çıqmadı. Men bu fikirni söyledim. Amma baqtım, kördim, bu Anayasa nemesiniñ komisyonı, çalışma komisyonı kelgende, Birisi atılıp çıqa, mına menim projesim böyle, başqası böyle. Maña da biraz tuhaf keldi. Qulağıma aytalar, eki daqqa qala, eki sualim daa bar. Birisi, kelecek sene 2018-de bu şimdiki Qurultaynı ve oña köre Meclisniñ de süresi bite. Ne olmaq kerek siziñce 2018-de? Nasıl saylavlar keçirilecekmi, yoqsa bu olağanüstü degende devam etecekmi bugünki Meclis? Siziñ fikiriñiz? Daa bayağı vaqıt bar, onı düşünerik, ebet. Amma, ebet, biz Qurultay keçirip olamacamız, eger işğal devam etecek olsa, amma, inşallah, o zamana qadar bir çözüm olur. Baqarıq. Ya da. Meclis qarar alacaq bu konuda. Ve soñki sualim, qırımtatar arbiy taburı resmiyleştirmedi, bu mesele toqtaldımı, aslında vazgeçildimi, yoqsa devam etecekmi? Çoq zor mesele, çünki men bu konuda em Cumhurbaşqanınen, em Savunma bakanınen qonuştım. Soñki kere mına qaç, bir ay evelsi, yarım ay evelsi maña bir tabanca ediye etti ya, poltorak, o zaman qonuşqan edim. Ya dedim, siz maña kesinlikle bu açıqtan-açıq söyleseñiz, bu bizim askeriy birligimiz olacaqmı, yoqsa bir saqıncañız barmı? Yoq, dedi, iç bir saqıncalısı yoq, yalıñız mına naçalnik generalnıy ştabı onen laf etmez de, onıñ, amma bizim, dedi, bir-eki şartlarımız bar. Başta bu insanlar bizim komisyonlarımızdan keçmesi kerek. O da doğru. Sağlıq komisyonı var, bir proverkaları, şeyler. Ondan soñra, ebet, yaparıq. Aytacağım, bu meseleni biz devam etecemiz. Sağ oluñız. Bizim bugünki musafirimiz, eski Meclis reisi ve Ukraina millet vekili Mustafa Cemilev edi. Men siznen, qısmet olsa, salı künü aynı zamanda Paşayev Prime-de körüşecem. ATR-ne qalıñız, şimdi haberler.